Atongeria kathumba bario ba gisiasa na kindini ni baikinyitie mamburene ja kunogokia ng'ina wa munini wa gavana ja Meru Joyce Karauki Ntomugambi Ntwethinkia, na arari mwekuru uria wari mukariri giti wa akuru ba Njuri, akuru ba kinya bo ni bakinyite kunogokia nkatha iji ya mwekuru. Siasa ni cionekete kuringwa mathikone jaja, babaingi baaria bakinyiria Kawira Mwangaza na aritirwe gitine kia ugavana ni mbunge ya Senate, seneta wa kaunti ya Meru Kathuri Murungi, wa Embu Mundigi na kinya seneta Cherargei, bonthe baugite ugambi ni bwaritirwe na kiria gieteri ni utuma kunyuithwa muuma niuntu bwikiri kinya ni MCAs baria bonthe baarite mathikone jaja. Dennis Mugendi na Chekinya. Mathikone jaja ng'ina wa munini wa ngavana kauntini ya Meru Isaac Mutuma Ntwethinkia jakinyitwe ni atongeria mwanya mwanya wamwe na ngiri cia akari. Oh, nuka mama, Njuri eriugo, mame bwega. You longed to see Meru as one united county, a dream you carried in your heart. Though you have left us before this dream is fully realized, we promise to continue working tirelessly towards achieving it. Siasa cia kaunti ya Meru nacio ciagwata mwanki, ni aria seneta wa Nandi Kiprotich Cherargei, wa Embu Mundigi na wa kaunti ya Meru Kathuri Murungi bagambite na kuuga ngavana Kawira Mwangaza ti ngavana kairi, tontu bari seneti ni bamonerie murango na kumwira auti ome, na bakurigiria kamiti iri kumwita kairi mbungene kumuthuja mantu jegie kaunti. Sisi, na nataka ni settle the legal question. Your governor, the governor was impeached. She is a former governor. The law is very clear. Hata ukisoma Biblia, Biblia hana mahali pengine, she stands impeached. The governor of Meru is Reverend Isaac, huyu mwenye muko naye hapa. So muwachane kusumbuka na mambo mingi. Sisi kama Senate, na nilikuwa mwenyekiti wa sheria, ndugu yangu Linturi akiwa naibu. He was my vice chair. Sisi tumesema ya kwamba, na the law is very clear, na sitaki watu wa Meru msumbuke, msimamo wa Senate katika kesi ya kumbandua aliyekuwa governor is still our position, even in our pleadings in the court of law. Kawira was impeached correctly, constitutionally, kwa mambo ya incompetency, ufisadi na uongozi mbaya wa gatuzi la Meru County. It stands that way. Mimi nataka niambie Martha Koome, nataka nimwambie Chief Justice, mambo ya kuuza haki kwa Wakenya lazima ikome. We cannot be selling justice to the highest bidder in this country. We don't want to see Njuri Pesa in our courts. Meru is suffering and bleeding. When somebody is impeached, they are impeached and they should go home for violating the Constitution of the Republic of Kenya. So I want to challenge Chief Justice Martha Koome na the judiciary of Kenya. The people of Kenya gave the Senate the mandate. We don't want judiciary to infringe into the constitutional right of the Senate in doing their job. Hatutakubali. Mimi nataka nikuambie governor, ingawa unaomboleza, tafuta suti, tafuta ile inaitwa power tie kama ya Trump, tafuta Biblia, ongea na hawa mabishop. Unatakikana kuapishwa kuanzia saa 2 mpaka saa 8, tarehe 14, we ukuwe gavana, uongoze hii Meru iende mbele. Na katika sheria ya Kenya inasema Senate ni upper house, ikitimua gavana ama mtu yeyote ambaye amechaguliwa na mwananchi, hafai kusimama kiti kwa muda ya miaka 10. Kwa hivyo, sisi tunaona uchungu kwa yale inafanyika. Hata kuwa ameitwa pale kamati 18, hafai kuitwa. Bwana Spika, ile kamati tukienda inafaa ikaliwe chini, ionekane kwa nini ule gavana ambaye amekuwa impeached anaitwa ile Senate. Nandi Senate, Iji ngavana o Meru na impeachirwe na atibati gukara gitine. Riu niu seneti iji. Na utiro musimamo jwa seneti, turachenja musimamo wa seneti, haujabadilika. The governor stands impeached. Sasa, kuna kamati moja tu, sijui ni kwa nini inafuruga furuga mambo ya Meru. Bwana DMK na wale wameongea mambo ya senate, sio senate mzima, na mimi nikiwa liaison committee chair, nimeandika barua na nimeambia wale, the governor should not be invited to the senate mpaka tarehe 14, tumalize tarehe 14. Nontu ngavana ni ngavana wa court. Iji ni nyuma ya ma MCA, atongeria ba gikundi kia Ndon, akuru ba Njuri Ncheke na atongeria bangi kuuga beterete ntariki 14 cia mweri jwa 3 ta mubira ukona kunyuithia Mutuma muuma ta ngavana wa Meru. Ngavana etu Mutuma, MCAs bara 49, inya bende bara baurite, ibatiire barita ngwiga bakuria tu, tiga bena ubaya. Ukethwa muntu nengere muntu inya acokerwa agwibia butethia. So, mugoria. Wale ambao wanasema tunangoja tarehe 14 mwezi wa 3 kuapisha Mheshimiwa Deputy Governor, His Excellency Reverend Isaac Mutuma M'Ethingia, tuinue mkono watu wangu. Itugwitikaniria turi Ameru ati Meru, mwekuru uria ucindirwe ndene ya bunge na aria ari ngavana wa bathatu, ati aneke baria bagwatana nani bonthe bauge, "Aye!" Motion igukuruka na bau bangi batiringa kura. Na tunaomba uambie wale wengine, niwaambie serikali yetu, Meru iko sawa, Meru itengenezwe, isipotengenezwa tutajipanga sisi wenyewe. Na tarehe 14, hata sisi tutaapisha, hata Raila aliapishwa. Tutaapisha. Kenya ioneletie Meru tuthirite. Katwirane haki. Kenya yoleletie Meru ithira. Yoleletie Meru ithira, na batu turi Ameru turua tukuria kuthira. Katukwira hata mangavana wale, hata maseneta wale muko naye hapa. Meru imekwisha, hakuna Meru tuko. Nyinyi kama kanisa na wazee wa Njuri Ncheke tunashikana pamoja, tutaongea tukishikana pamoja, tukiona kama Meru haendi mzuri, tutasema haendi mzuri, na hatuwezi kusema ati Njuri sio wanasiasa. Hapana, Njuri ni kitu ya kulinda Wameru. Na maromba jau bwaromba, tariki babaria bagwitwa ni unduni. Ati ndiona ta bakuuga mantu amega, batiuga mantu amega. Twi nabwe, nabwe kuuga turombe uu, nabo turombere bwinthe, the Meru Clergy Forum, burio twinthe, mba bonthe bamborie bario na banjaki, na bantu a mbura, na bau bangi, maromba jau Murungu aria ojaigua atia? Ae, ae. Sijamtaya, ntamugeta. Anawa, ae, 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 ae. Yangu ni kidogo sana. Ni kusema kwamba tuko na imani na nimeleta pole zangu hapa. Yangu ni kutangaza tarehe 14 tunakutana pale Maili Tatu kuapisha Bwana M'Ethingia. Hebu mpigieni makofi. Tariki 14 ndio siku ya kusema kwamba laini ndio hii ama sio ile, lakini serikali ya William Samoei Ruto imesema kwamba iko na imani na Wameru na tarehe 14 mtapata haki yenu. Sisi kama wabunge kutoka Meru, tunaelewa ile shida iko Meru. Tunazungumza shida ya Meru na tumefafanua kila kitu. Hatujazungumza hata siku moja, lakini tarehe 14 tutatoa statement yetu. Tutatoa mwelekeo kama viongozi wa Meru, tuwaambie kama tunaenda north ama tunaenda south kwa mambo yaliyomo. Kwa hivyo, yeyote yule ako na nafasi ya kushughulikia yale mambo yanaendelea, ajue Wameru wameketi na wananyamaza. Wameru wakiwa wanapanga mambo, hawapigi kelele, wananyamaza. Lakini siku hiyo ndio watajua Wameru wako na uongozi na wako na uamuzi. Gukulukira Joyce, Meru ikona ukiri. Ntuku iti kuraya. Atongeria babaingi bagitie kanya ga kwaria niuntu bwa mathaa ja mathiko gwita mono. MCA batirorirwe ni kwariria twanya twa ngugi turia tutumiritue ni kamiti ya wandikani. Wandikani ngavana Kawira aregene na bu, ona kinya kamiti ya kurwa na nkunkumo ya EACC kwejana mukana kiri uria akagiri kwandikana. Wacha tu ni set clarification kuhusu hizo kazi zinaambiwa county. Katika kaunti ya Meru, sisi kama assembly tulienda tukaweka pesa ya kuajiri walimu wa ECD 300, tukaweka pesa ya kuajiri madaktari zaidi ya 200, tukaweka pesa ya kuajiri water extension officers, tukaweka pesa ya kuajiri agricultural engineers. Hiyo pesa, hiyo budget, Kawira alisign na ikasainiwa na Control of Budget. Saa hii ni miezi 7, hakuna mtu ameajiriwa. Public Service Board imeadvertise kazi, lakini nyinyi wote mmesikia Kawira ameenda, ameita press. After hata wameweka kwa gazeti, county secretary akacancel, wakasema hakuna kazi. Kwa hivyo, ile kitu tunasema ni hivi, kazi yetu kama assembly ni kuweka pesa, kazi ya county Public Service Board ni kuajiri. Sisi tulifanya kazi yetu, Public Service Board wanafanya kazi yao na they are trying to interfere with them. Tunataka kuambia Public Service Board hivi, waendelee, waende wapea watu hizo barua, waende nazo kwa departments, wakose kupostiwa. Hapo ndio tutakutana na hao mawaziri wanafaa kuposti, chief officers na huyo Kawira wao. Kwa hivyo, watu waendelee kuapply kazi, watu waapply kazi. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, kienine gia cukuru ya Ntubochiu Primary, wandini ya Kiegoi ya Ntubochiu, Igembe South, kaunti ya Meru.